Pini nilitum kopi posunona jo por sa mera dar thana longan itum wang nang kok ma pulo dangte nalitum ka do ka be social media long ka thelong ka haipo itu maman kido Sar Samson Teron lo secretary la penili phan pini la BJP IT selatum declaim thabatum nilitum phan meme henono social media long nang pache thang la so puthak nilitum la a jo por sa minitum da antang nang kok lo pada penili cicini ne la pen benar lo poran sendiri tum la bang so biar ta chelong lo la penili tum meeting do bom pena join nili tum porting pen aner lo porban nili tum dak thana long bang na pali tek thada lo nili tum meeting tang et pen mithang hem sa minon nili tum chili long lela pini long BJP tum ka cheplang a ot kilang no la bang so ot kilang no ke pa bin je phan se pini nili tum phana son son nong no nang ki ju ke la ke nili ning duk pik an lapet ke claim vega bang phan sa menili alang le phan ke nili ke hir juno se ki pigang tum nili mithanga chor do la hala nili mithanga chor ke nili mithanga sumar do nili mithanga puriao do pini latuma phan amahang ka pang ting pon pomar lo BJP IT sel ke claim tum hello la se alang le tuma phan bang ke so dak pen alang le tum le puson asai lang no na ke claim puthak bang ke insai vek nang ji la pen chini se ke me Neli labangso APHLC political party long kido na bangke pini ne hema sor dolo alang li long penili permission long pameka nili meg lang no lang no nili ki claim je phale labangso party long nili kidun gali imi thanga det mi thanga long wiki ver lopo labangso ka chimatha labangso sentiment pena join ne sin pini nili labangso ken kam APHLC party long nili ken kam ka che jordan nili phana son son la puson nong no nang ki joke ami thanga tum ka che plan ki chok che jo apot se Ami tha tum chiplang dar posi nili phan sta mela poso nong no na ke ju posi nili ke hala na nili phan la bang so a photo na ka bunai vega bang phasa nili jong tum la si nali tum ko man na ke claim tum an nili tum la dak non police station along FIR nang pi along nali tum ta phopo nali tum ke claim ka hen no son thak thak nali tum ta men non ke phopo la hello nili hin pen ke tuang tum ma ke la pen kar bieng long ara to ana tum sa me mang huri dona tum nilitum ke ahok pet khai phan se ka chi song posi nilitum phan nong no le nang pinon ajale nang pinon nilitum ke ka chi song bang tonte nalitum ning binang ni ahok pet ke kam sini tum chi jordi lapen ke ituma ke mang chun chi tika bang ke nitum ke tonte la hanlo lapen la non la nilitum phan heti nang ke vi tam nang ke vi thru tum phan heti ho laptum phan nang ke angona teng pening sai long vek nang di eng sai long le pote nilitum ke nalitum phan nang chi song vek ji nalitum a oda tor la nalitum ke claim ke dam ke chok che por ke nalitum chelar vek nang ji arona teng penang tum phanang sai long vek nang ji la han lo ne len pen ke Ano pesa ni ko di mo ko puro ko. sana le ning di na sa Hala ko pengen na. Hala alang di han so lang so. Ini nang di le ning di ben betul lang nili samet non ni hama sor pas samet apang pang samet nili lason ke klem ke dam samet theklong lang si na tum akoy ke pibang ke chokche si na tum samet la ke klem ke dam samet la klem pamekanangi dam pamekanangi la pen ke la masih ke klem ma la ke nebek langi la pen ingnang vek nangi alang tumpan kasi sodak pen alang tumpan ing sai vek nangi kasi nili apan si nilam pagkok Unang li check na yun tan. So pilihan kum dak kewang ke lana ju pia por ko pia spesial bang mana kum thani. nili tom kewang nang ko ka putha ke la puhen lo pini por phai crazy malom nili tom da dapen chi ni ne athema pini dapen da me ni tum border areas long se meeting to dam etum APHLC meeting se tum ke dam masih chichini ne methang tami amasi hadak ni WhatsApp long personal nang lo si lason screenshot apot masih lason koson se cheplang lo masih ni methang chemang huak lo lasi alam the bangke non arni kang samba ajo por ni tum ke bang nang ko ke lahen lo nili tum APHLC ke claim ke dam ke mesen pe na pot rada phan ahogalam ke than kang thur pe na pot aning nang ke sudun jasemet BJP along ke claim bang thu atum IT cell buka chikrong atum nilitum la puini
sangpi alangli kakurong pipilo women wing in charge alangli penili tum bahini phansi mane marital affairs ason si du pusi hada ke pachit hang kaidit pami sinil tum phan apoto bichom sila pason nang claim lasinon aju nili tum ke bang nang ko kaputha ke lahen lo kalprit phan nili tum la amen dak ni nang than thelo bang nerke bang sirke bak do la tum phan amen tok lablo dak FIR ni tum dak lorulong so dak di futhana long si police station long si nang thoner lo penon nili la thana abrenda long masinon karjab lo la posi la tum phan ni tum ka chuning ria tengke la tum phan Facebook long kona nama ni tum phan WhatsApp long tame ka circulate la so link anda ni tum tekang lablo la pen la tum phan prabjen pen ner nangji pusi nil tum FIR long tame tok pon lo 356 BNS ateng pen la pen akaprek aron ateng pen a section kipa bondum do haladak ateng pen sila tum phan ner nai pusi tum ipiteka la pen nomor hini bang pachini kang tung bang la hello kar biang long arar phan non alom BJP along MLA itum chini hurlo Vidya Singh leng MLA lo adak dipu constituency ILC ben selang karjabun lo alangli video nom malom circulate piglo pornographic video anu tinda ki bi thi mana chini lablo ke circulate therak me mi alam di labangso a video ke circulate pen apotsi BJP tum IT cell pen chenglok BJP leaders atum amhang char thai we non malok la nini ni thoma por ho ka therak la tum samri lasi labangso attention ke divert je phansi nile tum thang ke claim ke chok che adai do we pin tum phansi nile tum aphanang ke box se isu ka divert je phan kabori lasi nile tum la so nile tum phanang nang ke claim apot BJP leaders ba la IT cell tum phan tum condemn lo la pen lo teng pen la tum phan BNS ateng pen la tum phan BNSS ateng pen nep nangji arrest nangji la pen arona teng pen la tum phan punishment pinangji pu joksi nile tum ajo setami ladak nurulang so thana di fulong ne tum FIR nang pinako আমি রাতি আজি ৰাতি হলেও আমি আহিব লগা কথাটো হল যে আজি মৰ্নিংত 11 AM নিচিনা মই নিজেও আচৰিত পাইছো যে উইমেন উইং সেক্ৰেটাৰী ইনচাৰ্জ মিছেছ কাকুৰং পিপি আৰু মই নিজে মানে ল' সেক্ৰেটাৰী হিচাপ মানে স্পেচিয়েলি BJP IT চেল আৰু BJP কিছুমান চামচা লিডাৰ্ছ বিলাকে মানে আমাক বদনাম কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিছে আৰু সোশ্যাল মিডিয়াত মানে যেটো APHLC যেটো ষ্ট্ৰংগেষ্ট অপজিশন পাৰ্টিক মানে এটা ৰিপুটেশনটো ডিগ্ৰেড কৰিবলৈ মানে BJP IT চেল বিলাকে চেষ্টা কৰিছে গতিকে আমি যিমানটো এভিডেন্স পোৱাৰ পাছত ৰাতি হলেও আমি FIR দিবলৈ মানে লুৰুৰাংছ থানা আমি আহিছো গতিকে যিমানটো নাম আছে নামটো এতিয়া নকওঁ 8-9 জন মান হ'ব ফেচবুকত হোৱাটছএপত যেটো আমাৰ বিৰোধিতা কৰাৰ যেটো লিডাৰ্ছ বিলাকৰ নাম আছে অলৰেডি আমি স্পষ্ট লিখি পেলাই